Católica, Ciudad de Guatemala. Nimla sahil ch'oolejil taawanq sa' li kutan domingo wuqlaju xb'e li po diciembre re li chihab' a'in. K'a'ru li sahil ch'oolejil taawanq sa' li kutan a'an? B'ar wi' yooqo xb'antioxinkil jun chihab' xtiklajik xninq'ehinkil li Santil Mix sa' qaatinob'aal Q'eqchi'. B'ar taawanq li nimla sahil ch'oolejil a'an? Sa' li Parroquia Nuestra Señora de la Preciosa Sangre, Cuarta Avenida, Sexta Calle, Santa Rosita, Zona 16, Ciudad de Guatemala. Wankeb' ajwi' sa' qayanq jun ch'uut laj wajb'anel rik'in marimba li te'chalq chaq aran sa' li zona Polochic. B'oqb'ilo chiqajunilo laa'o laj q'eqchi' li nokota'liman sa' jalan jalanq chi zona sa' xteepal li qatenamit Guatemala, jo' ajwi' sa' xteepal Alta Verapaz, Baja Verapaz, Petén, Izabal, Quiché ut li tenamit Belice. Yooq chi tiklaak sa' waqxaqib' hoonal re li eq'la rik'in tijok ut aran ajwi' yooqo roksinkil li q'uq'il t'ikr re li qatenamit Guatemala. Ut re li qapaab'aal. Chirix chik a'an taawanq ajwi' xtz'aqonikeb' li parroquia re li jalan jalanq chi municipio rik'in b'ichank ut wank chik xkomon. Li taapuktesin re raatin li Qaawa' Dios a'an li Qaawa' Ernesto Osla taachalq chaq aran xweent li parroquia Latinta. Aran ajwi' taawanq b'oolik o malaj li rifas, b'arwi' taawanq xq'axtesinkil eb' li maatan, jun li Santil Hu, jun li estufa, jun li plancha, jun sumal li tenis Nike, wiib' canasta navideña, jun li mochila, jun li reloj re li pared ut wank chik xkomon. Naqoyb'eni naq tootz'aqonq chiqajunilo sa' jun hoonal re li ewu yooq chi tiklaak li Santil Mix ninq'ehinb'ilaq xb'aan li Padre Felipe Caal. Ut aran ajwi' taawanq li sacramento re li kub'iha' cho'q re li k'uula'al Andrea Belinda Yat Kok. Chirix chik a'an aran ajwi' yooqo chi nimla b'antioxink rik'in li loq'laj mayejak, pom kandeel, yooq xb'aanunkil qawa' Ernesto Osla. Li loq'laj k'anjel a'in yooq chi xk'amb'al resilal sa' li página oficial Q'eqchi' Católica sede Guatemala. Oyb'eninb'ilo chiqajunilo xb'antioxinkil jun chihab' xtiklajik li Santil Mix sa' qaatinob'aal Q'eqchi' chi sa sa' xch'ool neke'xk'e leeb'oqb'al Padre Felipe, Junta Directiva ut Comisiones. Xb'aan naq Dios leejulajik.